Basizela nolo ncumo lwabo lungaphelelanga, kuba basezophefumla ngemibhobho isagegeeza njengamisiva. Andiboyiki. Bangazama uyikrwabaza yam intliziyo, kodwa ze bakhumbule, intliziyo yam ifana nqwa nomjingu, ihlele ekoneni apha egadini, ilindele ixhoba layo elitshisekayo lizothi lisodikwa zizenzo zayo, lizonyela apha kuyo, ze yona iluthathe lo daka lisinqe libeke amazantsi apha entliziyweni, ngethemba loba lophinde lungiselwe kwayena lo xa ebuya ezocela uncedo kwakum. Xee magwalandini, akwehlanga lingehliyo kuni, nakula maqaqasho lawo esithi ngexesha ndibe sandanyamalala, kuba ndisekhona kwaye ndisakhahlela ngamandla kwinkunzi emnyama, ndisagquma ngumsindo webamba lokuqala kwaye lisavakala uhlombe endisokhwetyelwe eqongeni, sivakala isihogolo sikamzila kamoya sigubhuzela, sihlakazelisa amaphahla abangaqaqanga nabangaqiniswanga ngobuchopho bencande. Ubesetinarha ke uMarhamncwa. Baxela indoda enesithembu, siva ubushushu bamabele kumfazi omncinci, iphethe isenza imiyoyolelo ephambili isithi zingcwatyelwe umzimba omncinci. Ndinjalo ke mna kuthini, kuba ndilelaqala lendizoqalela eqongeni baqhunywe kwangoko abanqanqathekileyo. Kaloku ndingumdizadiza amahlebo ndiza kwanto inyana ndenzele kuyo. Kaloku ndingumdizandiza amahlebe inyana ndenzeleli aginye ixhaka njalo lamaxumbululo amaxelegu axoxe igama lam. Kaloku ndiyilamba ivele ingqale ngqo kwinqaku lokuqala ndibe ndifudumeza ngqokoqo ndingqala ngqo apho kuphele khona ithole. Kaloku le nto andibhelanga ndayenza ndaqale ndaqeqesha ndaqiqa ndaqonda de ndaliqala eligquma kuqoqeke. Yho, man. Kuba ndinechaphaza elachokoza zingcali neengcaphephe zamaciko ezicikoza kuculubhede kochuko kungacacanga kucace gca. Zandichubela imicu yamacebo ocikoza nam njengomntana ozisokolelayo ndakhongozela ngezandla zozibini yaze ingcambu yobuciko yaxhuma kum encumeni ndinkcenkceshela ngobuciko ndincekelele ethimbeni loba ngenye imini ndoze ndisinqamule isivuno socikoza kungekudala yahluma imbewu endayihlwayela ndayihlakulela. Ndaphetha sele ndiliciko ecikoza ngesiXhosa, ucikoza kwalicebo lochukumisa intliziyo yakho. Ngoku ndibuhlungu ndiyahlupha ngale mibongo ndityiwe emqolweni wexoxo ndiyatshohlozela. Nditsho ngamagama igxumagxuma indoda itakataka itatsalaza ixela uthikoloshe engqongolweni. Amagama wam afana nqwa nesabhokhwe sencofulati embabala ashiya inxeba lizoqala ngembongo. Koko lumka, zungazenzi into ezimanekisi, into ezibalekisa igazi phambi kweliso lam ndingadlwengula. Andizenzi into njengesisiqatshuki soqatshuka ngentsisi nyana. Hayi. Uhlobo uphelele umxholo. Nakwiinkundla zamatyala kumatshayisa.